lie, could lie, could lie. Anything that kills me makes me feel like I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard, so no one got a dollar's will be coming star. Hello everybody, sledujete ďalší bol televízie Markýza a nachádzam sa na jednom z legendárnych miest. Niečo sa tu deje. Oh my god! Kto je nervózny, poďte sem na chvíličku. Kto ne? Ustaň tak reste. Je tady niekto, kto sa mi trochu pochybuje, nebo tak nieco? Áno. Spousta z vás, kvôli svojmu stresu, nejste schopní za sebe dostať to, co... To, co potřebujeme, to jsou nějaké emoce, to je vidět to, že si to užíváte, vidět nějakou energii. A chtěl jsem jenom říct jednu věc, a sice na ničem tady, že opravdu nezáleží, tak jako na to, abyste si to užili, abyste sebe dali všechno. Úplně kašlete na to, jestli to je málo, nebo jestli to je dost, jestli si myslíte, že jste horší nebo lepší než někdo jiný. Dělejte prostě maximum toho, co zvládáte a hlavně si to užijte. Spousta z vás tady bude čekat třeba 3, 4, 5, já nevím kolik hodin. Okay. Může stát cokoliv a můžete si říkat, přicházím konečně tady tam na tu stage, mám za sebou 8 hodin, jsem unavená, nechce se mi, jsem nemocná a takhle, to nikoho nebude zajímat. I když se budu snažit být na vás tak hodně, jak to půjde a podpořit vás, nejvíc jak to půjde, stejně ve finále nám bude jedno, jak moc jste unavený a jak moc jste nemocný a co vás bolí, co vás trápí nebo tak, na to bohužel není čas, aby jsme se o tohleto zajímali. Sledujete druhý vlog televízie Markýza. Moje meno je Matúš Krnčok a som veľmi rád, že som vás mohol zobrať do týchto parádnych priestorov, kde sa práve teraz nachádzam. Som v Prahe vo filmových štúdiách, kde sa konajú castingy k Superstar a musím povedať, že som veľmi šťastný, že tu môžem byť. Ad 1. Ad 2 je to hlavne z toho dôvodu, že práve tu sa zrodí nejaká hviezda. Práve tu spoznáme novú Superstar. Niekedy asi až pred letom. Ľudia, ktorí sem prichádzajú, sú plní očakávania. Zákulisná záležitosť práve tohto štúdia je, že tu je asi 300 stupňov a tí ľudia, ktorí tu budú čakať celý deň, tak ich podľa mňa úplne vypne a pred porotou nič nedajú. Ale myslím si, že v porote sú správni ľudia. Paľo Habera, jediná diva na Slovensku, Superstar Katka Knechtová, perfektný Ben Kristovao a spevák skupiny Monkey Business Matej Rupert. Toto sú porodcovia, ktorí budú rozhodovať o šťastí ľudí, ktorí prišli sem na Superstar do Prahy. Katka Knechtová, nová porodkynia v rámci Superstar. Ty si musela normálne prejsť castingom asi tom. To je také zvláštne, nie? Že ešte no. Aj porodca musí prejsť takým castingom. A čo si tam robila? Čo si musela robiť? Predstav si, že nasimulovali vlastne situáciu, že sme teda tí štyria porodcovia, no. Ale nás obmieniali aj s mojimi kolegyňami, speváčkami, že teraz budeš sedieť vľavo, teraz budeš sedieť vpravo. A ešte mi povedz poslednú vec, že prečo to tvoj pes volá Kaja? To je akože Kaja God, alebo Kaja ako Karolína? Čo je to také, že... Hele, to je Kaja. Ja som sa dozvedela, že Kaja je na Jamajke tráva. O tom, že to ešte niečo znamená v sanskrite, ale pravda je taká, že ja ju mám od onej Moravačka. A oni ju volali Miša. A som hovorím, že bože, ten pes je niečo medzi prasateľom a psom. To krohká, prdí, všetko. Áno, viem, buldočky, čo si budeme hovoriť. Buldočky, no. A teraz, že ako nemôže sa volať Miša, že to vôbec nie je ako hodné meno takéhoto psa. Aha. Tak som skúšala všelijaké rôzne mená v aute len tak ako... A keď som povedala Kaja, to sa znamená tak vystrelilo, no. Tak ona zareagovala na to. Ten... A na to meno proste počúvala hneď, takže už som jej ho nechala. Výborné, Katka, nech sa ti darí, Superstar, aj vám všetkým ostatným. Boli ste super, ďakujeme pekne. Ahoj. Idem pracovať. Ty si Selena Gomez, tak ty by si mal byť Justin Bieber. Kto z vás ide spievať? No, nikto. Ja aj počkaj, aha, takže ja úplne s blbými ľuďmi robím rozhovor. Selena Gomez a Justin Bieber, ale ide spievať Ed Sheeran. A ty si odkiaľ prišiel? Ja som z Považskej Bystrice. Ty si z Považskej Bystrice a máš kamarátov, ktorý ti prišiel robiť support, hej? Toto je tvoja crew teda. Čo budeš spievať? Budem spievať pesničku Let Her Go, Messenger. Aha. A v Slovensku budem spievať Som na tebe závislý od Desmodu. Aha. No super. Ako dlho spievaš? Tak spievam od malička, ale nie. Čiže to je už koľko? 13 rokov? Či koľko máš? 14? 13, 14? Mám 19 rokov. Starý chlap. Ale nie profesionálne spievam iba tak. Aha. Sám pre seba, ma to baví. Daj na to, budem ti držať palce. Ďakujem. Thank you.
každý môže mať tú svoju superstar, každý môže ukázať to, čo v sebe má, ale hovorí sa, že z 10 ľudí je 7 takých, ktorí o sebe tvrdia, že vedia spievať a potom ostatní sú takí, ktorí naozaj vedia spievať. A od toho je tu porota, aby to zistila. Ale ty vyzeráš hezčej. Hezčej? Jak sa to řekne? Hezčej. Hezčej, že jo? Hezčej. Já ale vypadám přece vždycky dobře. Hej, pozerám se. Ale teď vypadám hezčej. Víte, že dokud tam nemáte žernocha, tak je teda ten záběr nelegální. Fakt? Jo, podle amerických... Podle American je. Law. OK. Jak to jde zatím? Jak to vnímáš? Já no, se bavím. A to je ten důvod, proč jsem tu nabídku přijal. Protože jsem věděl, že bude zábava a to je pro mě nejdůležitější. Aha. A babi jsou pěkné jinak, ne? Čajočky. Já už mám doma nejkrásnější, nejlepší ženu. To máme všetci. Ale musím říct, že jsem dneska tady speciálně viděl 2-3 opravdu mimořádně krásné. Ludě, vědě zpěvač, který přišli? Vědě zpěvač. Myslím si, že dneska jsme určitě, souhlasím s Palem, ta poslední slečna s červenými vlasy si myslím, že může být. Pokud si to zásadně nepokazí, nevím, trémou nebo ničím, tak by klidně mohla být první 20 i možná ve finále. No teda. Ano. Škoda, že tu neexistuje taky ten golden buzzer alebo něco také, ne? Že čím byste ji poslali dělej. Myslel jsem na to přesně v tu chvíli, že to by byla ta chvíle, kdybych já ho použil, kdyby ho nepoužil. Kam já jsem si právě nasadil trošku prst a strčil jsem ti to normálně do toho do nosu. Já vím. Do nosu, do ucha. A ty jsi neudělal ani nepohnul v ruku. Kámo, tohle to je level cool guys don't look at explosions. Yeah. Sorry. Druhá varianta je, že bych ti dal pěstí, ale ty bys to bohužel vykryl a vrazil, a samozřejmě bude instinct warriora, takže bys mi to vrátil a já bych to tady dneska dohrál s monoklem. Víte, co se mi páčí, že vlastně v tomto vlogu, ktorý sa teraz nakrúca, že vy si ho režirujete teraz sami. Zajímavé, páči, že ja môžem odísť a vy si... Môžeš, měj sa, ahoj, čau. Ahoj, čau. On odešiel, ja neviem, co mám říkat. Víš, jaký to je backstage, jsi s Pavlem, kámo, ty uděláš něco špatně, hnedka přebytne. Hej. A můžeš prostě mě nahlas, nemůžeš ale nic. Ale co robíš, ty jsi ale fighter, ty. Nepočkej. To je respekt, to je... Víš co, ale on takhle mluví s tebou, protože ty mluvíš na vás. To nevím. Právě, já vím. Proč musí být každý záběr na nás dva s nějakou sexuální explicitou? Ne, pohoda. Já jsem hrozně narcistický, já jsem nemůžu koukat na sebe tak. Já jsem hrozně hrůzný. Já to kašlu. Mě to nevadí. Já se na sebe koukám rád. Bratranec, co by si odkazal všetkým lidem, kteří přicházejí na castingy? A to říká lehce, to já... Nějakou rádu. Zkus dýchat, zkus se uvolnit. Vím, že to je těžký, vím, že to říká lehce. Když se uvolníš, dostaneš ze sebe tu trému pryč. Tak si to užiješ a to je to jediné, na čem tady záleží. Výborné tu bolo v Prahe, bolo to krásne, veľa ľudí postupilo, veľa ľudí zostalo sklamaných, ale o tom to je, má to byť o emócii. Mnoho ľudí svoju emóciu nezvládlo a práve preto odišlo aj s pláčom. Niektorých ľudí som dokonca videl, že až soplík mali a podobne. Takže ďakujem pekne. Sledujte náš web, sledujte YouTube, pretože vždy sa dozviete aktuálne veci. Aj o Superstar. Ahoj, ďakujem, že ste nás pozerali. And vidíme sa soon, ako sa zvykne hovoriť. Všetko dobré vám prajeme. Ahoj. Ste super. Najlepší diváci, akých som dnes videl. Ďakujem, že ma máte.